Tang salo belai kheno kirma sincha khe patimung patikha Longtrai Valley bai khobjak Nalkata bisi Bokto Singh Parani Wakusu Debbarma bai Nirma Debbarma. Jora kwdwkma romwi borok khoroknwi chosmai tonglaimani manjagwi sak sakno malkhung kolok tolao bakhlaiwi langma sasukha. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, thwinai chwlani umor 23, buphani mung Kartik Debbarma, thwinai bwrwini mung wngkha Nirma Debbarma, umor 30, bwsaini mung Rana Debbarma. Thwinai bwrwini bwsa khoroktham tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Tei o chwla bini baigena bo kwlaio hwnwi. Amchaini lukurok bai chosmai tongwi manjagwi sak sakno lachijagwi langma sasukha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Yagulo Monu PS ni naimwthang bodolrok koktwmano khwnawi Nalkata train lama over bridge tolani mang kwthwino khochawi Monu sakham nogo postmortem khwlaina rohorjago. Bureau Report, Kubui Kok TV. Bo jaga? Chini para asol hwnkha khe Babu Singh para, Bokto Singh para. Bokto Singh, yo, Nalkata bisini under na? Bokto Singh para, Nalkata. Thwinai nini tamo klai? Ani mwnai Apon. Apon? Tamo wngwi thwikhe nani tamo hinwi wansuk? Tamo hinwi thwinani borok bwrwi bai chwla hamjaklai hwnwi kisa kisa khwnao. Hwnkhe iko lachijagwi ni iko amtwi khe thwikhe na. Borok sikla sikli da? Sikla sikli ya, ani mwnai le sikla, bwrwi hwnkhe bwsa se sikla sokjak. Khorok bwswkni buma? Bo makthamni buma. Bwsa bwrwi kainwi tongo, chwla masa tongo kusu. Nok borok gana gini da? Gana gini phung ai khe doglam bai doglam se nugwi tongo. Bono khe bwrwi no khe chwng kaki se kwlai tongo. Acha, bisi bwswk romwi tongwi borok amtwi hai khe chasmai chama yagulo tamo? Bisi bwswk tong tongya abono ang bo siya. Hwnkhe? Mane khwnaka. Kunu para rogo rode romjak kha khe borok soma song pai tamo tamo. Obo ang bo siya, rode romjak romjak, ang bo nok alada hwnkha khe ang boro sinai. Bichar rok khaijak ya diba? Ang bo siya. Acha. Khada khaijak khaijak ya. Tophono uswkang horo bo khwnajak. Tamni? Borok kharwi thanglaijak hwnwi ani mwnai thwinani bagwi rel lama digi ongkhorwi phaijak. Acha, gosiya nini ma baba song gosiya wngwi? Acha. Bole bihik bwsa gwnang hwnkhe bwsai bwsa gwnang. Bwsa se sikla. Hwnkhe babu bai kutukjagwi ni wngkojak kha. Hwnkhe ang phone khlai hormani ani mwkhang phung ai khe kwthwi nuknai. Iko miya o nukliya iko tini hwnkha khe rel bai pherajagwi thwikha hwnwi khwnao. Acha, emni para khansa khe kunu mungsa se rwda kwlai lai norok o bwrwi bai? Kaki kwlaio. Oh. Hwnkhe wngkha thwinaini mung tamo nini mwnaini? Wakchur. Wakchur? Ani mwnaini. Debbarma? Wakchur Debbarma. Hwnkhe o thwinai bwrwini mung khe? Thwinai bwrwini bumung le ang bo asol le saimaya. Bo bojagni kaijak phaimani? Philikti hwnwi sajago. Borokni kaijak phaimani? Telamurani hwnwi sao. Bini chwlani mung khe? Rono. Rono Debbarma? Bobo Debbarma no. Nini mwnai da hwnkhe mo? Bo hwnkhe wngkha kar kaijak kha sikla da? Kaijak ya kho. Sikla? Sikla se. Nini mung khe? Ani bumung Kormoti Debbarma.